Halo guys, ini di Mugit Tiga Rimba. Ada jualan mie, ada jualan martabak. Martabak apa ni? Roti. Roti tili. Hujan ah. Hujan ah. Ada rasa tili, rasa ketan, rasa kacang, milk coklat, asoe kaya juga. Halo, ji kali. Ah, mungkin hawa-hawa nyoe, jak keunoe. Uji-uji ureueng nyoe mangat nah. Jadi ngon ujeuen nyoe. Inan iban na ujeuen. Nyoe ujeuen, guys. Ini ujeuen, guys. Eh, idéh ujeuen, guys. Mari, mari, mari. Eh, hai, deungon buka kuih. Yang jauh boleh mendekat, yang dekat boleh merapat. Mari, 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 mari. Jarang na bungkôh, ha? Bungkôh jarang ni. Trép ka keureuja nyoe? Trép ka ada di sini, ha. Ha. Video wai. Itu, ah. Ya, nak dari lôn. Gorengan, gorengan na cit, guys. Mugit. Kota Mugit hujan. Hujan gerimis.